mama yateki abaga chumaine abana baitomba bwatana mararamishi nande buye batwarara mararamishi nante tagerera mangana abo ndubwati shidende yonse abana abangete mbaganye bategerera kininganya na ibago bandu betu bakabera abachumbe bagore bakurusotiki bagorire ebyoma baje kurwana esegi abana usually iyo bagotarane amache esimi nefirimbi tari ibago iyo kagarare ne garane esegi bagana ingenda isekotoka mabo iki abantu mbare nagwete chikura mbai sansa ariche birata bakabanga bana baje kurwana ngana ndino batatu osamba mwana tari maandamano intagari mwana ina polisi bagenda kubwati kera mipango na baanzite na baachete nega ne manyire lakini chensi barabo ambona tatemba iri tukuri ya Jumatano baje tuisaransa ari Uhuru Gardens babe memorandum yabo banga matuko na inchenji wa baraki korigereria batebi nyaki ko nyarika yoni tariko ba engage abaire iri tukuri ya Jumatano bache tugamba lakini amangana ya guns bari babuire chikura tigamba tebi ntekamo ikiamba atumachibesa ibago bien ko uchibesa maisomarore tari bobisi andi na umwanka n'abantu baitani 40 years bari chensi mama the chensi usually were up to 27 andi milini bakabanga paka 35 mbarenge kobisa gwa rojo ba robinasi yaria umwachenti uri bwarama nabakora chibesa operations gwa roje abantu ba umuntu uri omwingorera onde muba manyete no bange mutu dara ba 45 moroje nonye seneta fulani nagatumete runya moja terbo bisi yo polisi negandele kubwati amana ayo enda amana bana okwana amanga na nyamira ya sariki jibechi asile yo bago isansa ba nyomaro ba rengere chensi tebwati amana besanjira asira onye ndichi bechi asile ango polisi nkale ikiara anti-corruption nero DCI naro orta cheno mbaro ango timbu atirende wana bana nobe nyamira yaire chiwe sia twike irai chi project tubwate ne chinyinge chigenderete muna abono otwabega 250 million serikali ya igoro na ndere gotowa chibesa na mente chike 250 chonsi be 500 inchire chiri como president atamende igoro cha 250 otoja kugara machinery abangena bari babwate abare michenerari tobekere cold storage ige ekero okonyora abantu batayitobogambi batatosarie account yabo bawojaga obogambi 2032 gosenga kibaranyo baratayite banyore account yererens ose account emanyire buya ekoreta investors ikiwa want scaring investors igona bonkumete nangige ndetara kini